kubariki. Dimanche ya lelo Jumapili ya leo tika lola esali la yokola. acha mbingu ikutendee mema. Bien-aimé dans le Seigneur, Upendwa katika Bwana. lundi tozalaki na sujet Siku ya kwanza tulianza somo ya kodeferiwe ya kufungua puissance nyonso ya mulili kila uwezo wa giza oyo eferiwa gloire ya famille ambayo ilifungaka utukufu ya jamaa, oyo lelo ekomi kobundisa yo pour feriwe aussi ta gloire. na leo imekuwa kupiganisha ili ifunge pia utukufu wako. Et tobekaki koexplike gloire ezani Na tulipima fasiria utukufu ni nini. e ya mibale tolobaki na bana batu ke Na ya pili tuliambia watu ke bitumba epele ya kwamba vita nyingi, baprobleme epele mashida mengi ekomelaka bato na se na mokili. zinafikiaka watu chini ya jua. Ebele eza baretombe Mengi ni matokeo ya méchanceté oyo esalema na kati ya famille. ya uovu ilifanyika ndani ya jamaa. Sous-entend ke Ni kusema hivi, soki oza na baméchant na libota, kama uko na waovu ndani ya jamaa, obimi na libota ya baméchant, unatoka ndani ya jamaa ya waovu, libota ya bandoki, jamaa ya wachawi, ya bato mabe ya watu wabaya oyo mosala na bango ezalaki kodétruire les autres ambao kazi yao ilikuwa kuharibu wengine dans la sorcellerie, ndani ya uchawi, spirituellement, physiquement. kiroho ama kimwili. Bato wana bakokufa Wale watu wanaweza fariki, me mabota na bango lakini kizazi kyao ezalaka victime inakuwaka mwanga ya makambo bango basala na se na mokili. ya matendo mabaya walifanya chini ya jua. Yango nalobaki bien-aimé dans le Kwa Seigneur, maana nilisema, mpendwa katika Bwana, esengeli na yo koluka nzambe na profondeur. inabidi utafute Mungu kwa kweli. Pourquoi? Kwa nini? Parce que ta délivrance Kwa sababu ufungulivu wako eza lié na délivrance ya plusieurs membres ya famille na yo. inalingana na ufungulivu wa wanamemba wengi wa jamaa yako. Surtout yo moto oza sauvé. Zaidi we mtu ambao umeokolewa, Parce que plusieurs destinés ya bamembre ya famille na kwa yo sababu mwelekeo mwengi ya wanamemba wa jamaa yako eza attaché à ta destinée. inalingana na mwelekeo wako. Cela veut dire ton échec Ni kusema kushindwa kwako eza échec à plusieurs. ni kushindwa ya wengi, Ta réussite kufaulu kwako eza réussite à ni plusieurs. kufaulu kwa wengi. Yango nzambe atindi biso na nzela oyo Ndio maana Mungu ametutuma kunjia hii pour que toya kosunga yo ili tukuje kusaidia na nzela ya mulimo musantu kupitia Roho Mtakatifu et par la révélation na kupitia ufunuo et la puissance du na Saint-Esprit uwezo wa Roho Mtakatifu, pour que vie na yo ili maisha yako ekangwama ya solo ifunguliwe kwa kweli, otambola dans la victoire. tembee ndani ya ushindi. Parce que si tu échoues dans la vie, Kwa sababu ukishindwa maisha tu deviens un criminel. unakuwa muuaji. Bien-aimé dans le Seigneur, Mpendwa katika Bwana, nzambe apambola yo bisika nyonso ozolanda Mungu biso. akubariki mahali popote Et umetufuata. tokoyaki koloba ke Na tukasema hivi, pourquoi tolobi bongo? kwa nini tunasema hivi? Parce que le méchant dans nos familles, Kwa sababu waovu ndani ya jamaa zetu, chaque méchanceté baza kosala, kila uovu walikuwa wanafanya, baza kolelisa bato, walikuwa wanalilisha watu, bazoboma bato, wanaua watu, bazosala kindoki, wanafanya uchawi, badétruire bavie ya bato. wanaharibu maisha za watu. Bien-aimé dans le Seigneur, Mpendwa katika Bwana, kolela ya bato wana, kulia wale watu, maloba ya bato wana, maneno ya wale watu, meme ye akokende hata yeye anaweza enda, me elandaka famille. lakini nafuatiliaka jamaa. Yango bitumba na yo Ndio kwa maana vita yako ekokokana na nga te. haitafanana yangu. Place onendaki koloba likolo ya orgie, Ndio mahali niliongelea misingi. Bible ezoloba Biblia inasema soki racine eza mabe, kama msingi ni mbaya, mitambi mpe eza mabe. matawi pia itakuwa mbaya, E soki racine eza bule, na kama msingi ni mzuri, mitambi mpe kozala matawi bule. yake itakuwa pia mzuri. Soki premise Kama malimbuko eza mabe, ni ya mbaya, le reste eza mabe. mabaki pia itakuwa mbaya. Yango nalobaki place outi, Ndio maana nisema mahali ulitokea, soko outi na libota eza na problème ya foyer, kama unatoka ndani ya jamii na tatizo ya ndoa, komi attendre te na foyer moko paisible ou bien stable. usifikirie ndoa ambayo imestawi. Ekozala stable soko luki nzambe ya profondeur. Itastawi kama unatafuta Mungu kwa kweli, Si tu cherches ta délivrance, ukitafuta ufungulivu wako, soko kangami na ba prière ya makasi boy, kama unashikamana na maombi makali hivi, yango kosunga yo bien-aimé dans le Seigneur, hayo ndio itakusaidia mpendwa o katika Bwana, reporter la victoire. upate ushindi. Soko bimi na libota Kama unatoka mjamaa ya bato babelaka malade ya makasi, ya watu wanagonjwa kama magonjwa yeleweki, bazalaka toujours
toujours na problème ya santé. wanakuwaka kila siku na shida ya afya. Bako pambwama, Wanaweza barikiwa, bako mata, wanaweza inuliwa, bako briller, wanaweza ng'aa, mais santé te. lakini hapana afya. Baza toujours na problème ya santé. Kila siku wana shida za afya. Soko taliko kona bino, Ukiangalia tate akufa zotambola lisusu te. alikufaka na atembe yake tena, Miso ekufa ye. mecho ilimkufaka. Soko tali papa na bino, Ukiangalia baba yenu mzazi akufa nzoto ezo simba te. alikufaka mwili aiendeke tena, Asufrira makasi. alitesekaka kabisa, Akoma abonné ya hôpital. alikuwa mtu wa kupangapanga kwa hospitali. Eyo fils, Na wewe mwana kozela te bitumbe telemela yo ndo banda koluka nzambe. usingoje vita inuke ndio anze tafuta Mungu. Tala deja place obimeli. Angalia tayari mahali umetokea. Ezala batu babimeli na libota ya polygamy. Kuna watu walitoka ndani ya jamaa ya kuoaoa, Libota ya divorce. jamaa ya kuvunja mandoa. Yo pe lelo. Na wewe pia leo Ozoluka stabilité dans la vie. unatafuta kustawi ndani ya maisha, Ezo simba te. lakini haifaulu. Tala tes origines. Angalia misingi yako, Place nino uti. mahali gani ulitokea. Bisika wana bien aimé dans le Hiyo Seigneur. mahali mpendwa katika Et Bwana cause à la source ya bakomba. inaweza kuwa chemchemu za vita Oyo zolekela. ambazo unapitia. Bitumba na yo ezokokana batu mususu te. Vita yako haifanani na watu wengine, C'est à cause de tes ni origines. kwa sababu ya misingi yako. Et bien aimé dans le Na Seigneur. mpendwa katika Bwana, Toyaki komonisa Joab. tulikuja kuongelea Yoabu Oyo aboma Abner. ambaye aliua Abneri Fils de Ner. mwana wa Neri. David azoloba. Daudi anasema, Nga David na royaume na nga toza coupable. mimi Daudi na ufalme wangu tuko wanga. Mais David a continué koloba. Lakini Daudi anasema tena, Que makila ya Abner. damu ya Abneri Fils de Ner. mwana wa Neri Ekorotombe likolo ya Joabu et sa famille. itaanguka juu ya Yoabu na jamaa yake. David a continué. Daudi akiendelea Na akisema, libota ya Joab. ndani ya jamaa Au Yoabu, moment libota mi implikaki te na meurtre wa. wakati jamaa Yoabu ilikuwa ndani ya mauaji, Tango azoboma Abner. wakati aliua Bana Abneri, bazalaki te. watoto hawakukua, Libota ezalaki te. jamaa ikukua. Mais tango ya condamnation spirituelle. Lakini wakati ya hukumu wa kiroho, Libote komi impliqué. jamaa ikahusika Mutu pia. moko azoloba. Mtu mmoja Nini anasema, pasteur mimi azote. pastor anahubiri. Yango meme na science. Ndio maana hata ndani ya sayansi Bazoloba eza na maladie wanasema mna magonjwa héréditaire. ya kufuatana. Yango mutu ozokoma na Ndio hôpital. maana unafika kwa hospital, Bazotuna yo. Wanakuswali. Est-ce que na libota na bino? Je, mjamaa, Eza na maladie telle. kuna Parce magonjwa que fulani, bayebi. kwa sababu Eza na wanajua maladie mususu mutu ako hérité yango na nzela kuna makila. magonjwa mengine mtu anaweza pata kupitia damu. La vie est dans le sang. Maisha iko ndani ya damu. Bible ezoloba la vie est dans le sang. Biblia inasema maisha uzima iko ndani ya damu. Et le sang que tu portes c'est le sang de quelqu'un Na d'autre. damu unabeba ni damu ya mtu C'est mwingine. sous-entend Ni que kusema hivi, ozomema bomo ya bato mususu. unabeba maisha ya watu wengine. Makila osa nango. Damu uko nayo. Eza na bato na mokili oyo bazalaka na makila Kuna wana. watu chini ya jua hapo walikuwa na hiyo damu. Yango test ya paternité. Ndio maana test ya uzazi, Ata baya na bato 10. hata wanakuja watu 10, Bakomona makila na yo ekokokana na muto ya peso bomo. wataona damu yako inafanana na yule mtu alikuzaa. Et bien aimé dans le Na Seigneur. kupendwa katika Bwana. Bazo condamné na libota ya Abner. Wanahukumu na jamaa ya Yoabu. Balobi libota ya Joab. Wanasema jamaa ya Yoabu Tega boma Abner. kisi aliua Abneri, Libota oyo. hii jamaa Bakozala kokufa na maladi ya kotanga makila. watakuwa na kufa na magonjwa ya kutiririka damu, Exemple ya cancer. mfano wa kansa. Bakozala kokufa na lepre. Watakuwa na kufa na ukoma, Exemple ya maladie incurable. ni alama ya magonjwa ambayo ipone. Balobi bakozwaka mukate te. Wanasema watapata chakula, Bakokufa na nzala. watakufa na njaa, Image ya pauvreté. ni alama ya umaskini. Balobi bakokufa na mopanga. Wanasema watakufa na Mort mpanga, subite. ni kifo ya ghafla, Mort par erreur. ni kifo ya kosa, Par erreur. ya kukosa, Par erreur médicale. ya makosa ya Par kiganga, erreur policière. makosa ya Par kipolisi, erreur judiciaire. makosa ya Erreur moko mi glisaki. kosa moja inaonekana Yo komi na victime. unakuwa mwanga, Liwa ya balle perdue. ni kifo ya masasi Masasa inaonekana. ezobeta mamusika. Risasi inapigiwa mbali, Balle ezozwa yo. risasi inakupata pia. Ozokufa par erreur. Unakufa kwa makosa, Par erreur ya kwa chauffeur. makosa ya dereva, Ozokufa par erreur. unakufa kwa makosa. Pourquoi mususu te kaka yo? Kwa nini hapana mwingine wewe tu? À cause Ni kwa sababu ya makila oza nango. ya damu uko nayo. Bien aimé dans le Seigneur. Mpendwa katika Bwana, Tikane biso quelque chose na poko acha yo. nikwambie jambo asubuhi ya leo. Batu nyonso Kila mtu oyo babotami ambaye alizaliwa, oyo akobotama ambaye na atazaliwa libota ya Joab ndani ya jamaa ya Yoabu, aza bénéficiaire numéro 1 ya malédiction ya Joab. yeye atapata mtu wa kwanza laana ya Yoabu. Soki abimi na libota ya Joab, Kama anatoka mjamaa ya Yoabu, automatiquement
moment l'héritage maléfique ya Joab urithi ya kimashetani ya aza Yoabu bénéficiaire direct, atakuwa kuipata pale pale, bénéficiaire ya maladie direct, atapata hiyo magonjwa pale pale, bénéficiaire ya pauvreté direct, hiyo umaskini ataipata pale pale, bénéficiaire ya baerere ya kokufela kama makambo ayebite direct. atakuwa na kufia mambo ajue pale pale. Ça veut dire lisumu na ye Ni kusema dhambi yake eza kobima na libota ya Joab. inatokea mjamaa ya Yoabu. Pourquoi Joab? Kwa nini Yoabu? Parce que Joab c'était un assassin. Kwa sababu Yoabu ni muuaji. Joab a tué. Yoabu aliua. Il était condamné par un homme spirituel. Alihukumiwa na mtu wa kiroho. Yeye na libota na mobimba. Yeye na jamaa yake nzima. Et Joab na Yoabu akomi koproduire anaanza zaa ba lépreux, watu wa ukoo, ba maladif, watu wa ba magonjwa, pauvre, wa maskini, bato ba problème watu wa à mashida, cause ya makila kwa sababu ya damu oyo ezalaki condamné dans le monde des ambayo esprits. ilihukumiwa kwa ulimwengu wa roho. Na koloba gloire ezalaki veriwe. Naweza sema utukufu ulifungwa. Yango na baraki komanso ba signe Ndio maana nilikuonesha maalama ou bien ba symptôme ama maalama ezomonisa ke ozobela maladie spirituelle ambayo inaonesha unagonjwa ndio magonjwa ya kiroho oyo mulili everiwa ta gloire, ambayo giza ilifunga utukufu wako. everiwa gloire ya famille na yo. Giza ilifunga utukufu wa jamaa Et yako. bien aimé dans le Na Seigneur, mpendwa katika na mi Bwana. posaki question Nilijiswali hivi, sort matokeo ya bano nano bazaki babota mite ya watoto ambao walikuwa wazaliwa ba innocent waanga, azobotama anazaliwa azokuta papa aza na etumbu anakutana baba iko na hukumu, place aza koaterir mahali anafikia aéroport oyo eza na baproblème, uwanja hii na shida, avion ezoya eza bien, ndege inakuja mzuri, ekuti aéroport eza na problème, inakutana uwanja ina shida, ozosala crashe na mabele, unafanya krashe kuudongo, ozosala crashe na mokili oyo unafanya krashe duniani, liboto bayokanaka te, jamaa wasikilizanake, bango moko bazobunda entre eux, wenyewe wanapigana, libota mabe jamaa mbaya, place oyo okomeli mahali ulifikia de place osaleli crash ndio mahali umefanyia orke boya ajali, na une grande na destinée japo walikuja na mwelekeo yango kubwa. nazosambe Ndio maana niko naomba zambe na lola Mungu wa mbingu akangola yo ke akufungue na nzela na yo na kupitia wewe ozala aussi instrument uwe pia chombo ya délivrance ya ufungulivu mpona libota na kwa yo, ajili ya jamaa yako, parce que délivrance ya libota na kwa yo sababu ufungulivu wa jamaa yako eza lié na yo, inalingana na wewe. parce que plupart Mingi baadhi ya destinée, ya mwelekeo, plusieurs mingi ya destinée ya mwelekeo ya bamembre ya famille na ya yo wanamemba ya jamaa yako eza lié à ta destinée. inalingana na mwelekeo Cela veut wako, dire ton impact, ni kusema washawishi wako, ton réussite na yo kufaulu kwako ezali réussite ya bato ni ebele, kufaulu ya watu wengi, ton échec kushindwa kwako eza échec ya bato ni ebele. kushindwa ya watu wengi. Yango tika nzambe na lola Ndio maana acha Mungu wa mbingu akangola yo, akufungue, akangola yo, akufungue, abundela yo, akupiganie, apesa yo victoire. akupatie ushindi. Bien aimé dans le Seigneur, Pendwa katika Bwana, dimanche ya lelo tozokenda na point moko ya mutu ya makasi. Jumapili ya leo tuongelea pointi moja ya muhimu. Lelo tozobrise, Leo tutavunja, tozobuka, tutavunja, tozopanza-panza tunapasua pasua kadena nyonso kila kifuli diabolique ya kimashetani oyo bakanga nango famille na yo, ambao walifunga nao jamaa yako, oyo bakanga oyo baveriwa nango vi na yo. ambao walifunga nao maisha yako. Lelo eza opération ya kobuka kadena. Leo ni kazi ya kuvunja kifuli. Prépare-toi journée ya lelo, Ujiandae Jumapili ya leo, sangisa deja bana no famille no place bozali, utanisha watoto jamaa nzima mahali yebisa Mungu, l'homme de Dieu alobi waambie mtu wa Mungu anasema lelo tozopanza kadena, leo tunavunja vifuli, kadena satanique kifuli ya diabolique kimashetani oyo bafasonaki ambao walijenga pour que babloke gloire ya famille, ili wafunge utukufu ya jamaa, babloke gloire na yo, wafunge utukufu wako. kadena satanique nyonso Kifuli ya kimashetani oyo bakanga kobota, ambao walifunga uzazi, bakanga musala, walifunga kazi, bakanga santé, walifunga afya, bakanga vi na yo, walifunga maisha yako, et puis bazwa kadena wana kisha wakachukua hiyo kifuli. tamsu bakunda na lupango na yo, Wengine walizika ndani ya nyumba tamsu yako na porte ya lupango, ama kumlango ya nyumba tamsu yako, babwaka yango na village, ama waliweka vijijini, bazwa fongolo walichukua fungolo bake kobwaka yango na lake Kivu wanaitupa bahari ya ou Kivu bien na fleuve Congo ama kubahari kubwa ou bien na ya rivière ya mboka na ama bino, kumtoni ya nchi ou yenu, bien babwaki fongola ama musika wameweka fungo e mbali basali ba na incantation wamefanya ulaguzi. ndenge tokangi kadena oyo Sisi tunafunga kifuli, vi na ye kobongaka te, maisha yake haitaendaka mbele, akobotaka te. hata zalaka. Eza na batu Kuna watu bakanga kobota na
kadena ya mwili. Walifunga uzazi na kifuli ya giza. Basali ba incantation. Walinena vibaya. Bakangi kadena wana. Wakafunga hiyo kifuli. Balobi tokangi libumu na ye. Wakasema tunafunga tumbo yake. E bazui fongolo ya kadena. Wakachukua fungo hiyo bakeko kundango peut-être na basimetiere. Wakenda izika mara nyingine kumakaburi. Balobi akobota kate. Wakasema hata zalaka. Ndenge mutu moko te akoyaka kolongola fongolo yo kotoyo. Gisi hakuna mtu atakayeachukua hii funguo mali. Yepe libumu na ye ekokanga makati suka. Ye pia tumbo yake itafungwa hadi mwisho. Place nyonso zolanda ngai. Mahali popote umenifuata. Kadena nyonso. Kifuli yote. Oyo bandoki ba utiliza. Ambao wachawi walitumia. Pona koferiwe. Kwa ajili ya kufunga. La gloire. Utukufu. Ya vina yo. Ya maisha yako. Ya famille yo. Ya jamaa yako. Lelo kozala deverroué au nom de Jésus. Itafunguliwa kwa jina la kadena nyonso. Kifuli yote. Oyo ba utilizaki. Ambao walitumia. Pona ko bloquer libumu. Kwa ajili ya kufunga tumbo. Pona ko bloquer contrat. Kwa ajili ya kufunga kazi. Pona ko bloquer promotion. Kwa ajili ya kufunga kuinuliwa. Pona ko bloquer grade. Kwa ajili ya kufunga cheo. Pona ko bloquer richesse. Kwa ajili ya kufunga utajiri. Promotion. Kuinuliwa. Stabilité. Kustawi. Dans les mariages. Ndani ya ndoa. Dans les affaires. Ndani ya biashara. Pona ko bloquer d'autres. Kwa ajili ya kufunga mali. On suis fiancé. Umepata mchumba. Mais on soit kadote te. Lakini mali hawata. Pona ko bloquer mariage. Kwa ajili ya kufunga mandoa. Na yebite. Hawajui. Ba utilizaki kadena wana wapi. Walitumia hiyo kifuli wako. Enganga nino ya kangaki. Mfumu gani alifungaka? Oya veruaki. Ambaye alifungaka. Gloire ya vina yo. Utukufu wa maisha. Lelo ekozala deverroué au nom de Jésus. Itafunguliwa kwa jina la kadena spirituel. Kifuli ya kiroho. Ekozala liseke. Inaweza kuwa pembe. Oyo bakundaki na village. Ambao walizikaka vijijini. Oyo bakundaki na forêt. Ambao walizikaka ndani ya oyo babwakaki na kati ya mai. Walitupaka ndani ya maji. Balobi liseke oyo. Wakasema pembe hii. Eza kadena ya mulili. Ni kifuli ya giza. Tokangi ye. Tumemfunga. Toverroué vina ye. Tumefunga maisha yake. Toverroué finance. Tumefunga uchumi. Toverroué bana. Tumefunga watoto. Toverroué mariage. Tumefunga ndoa. Toverroué santé. Tumefunga afya. Lelo ekozala deverroué. Leo itafunguliwa. Meme singango na kenda na fongolo. Atoyo mfumo alienda na funguo. Mena ye na fongola moko. Imekuja na funguo moja. Efongola kabakadena nyonso. Inafunguaka vifuli vyote. Soki ya fongoli. Kama anafungua. Mutu akokanga zate. Mutu akufunga tena. Soki ya kangi. Na akifunga. Ya kofongola zate. Mutu akufungua haiko. C'est Jésus-Christ ressuscité. Kristo Mnazareti. Lelo. Kadena nyonso. Kila kifuli. Oyo baveruaki. Ambao alifungaka. Finance. Uchumi. Oyo baveruaki. Ambao alifungaka. Fina yo. Maisha. Lelo ekozala deverroué au nom de Jésus. Itafunguliwa kwa jina Na yebite nganga nini. Sijua mfumu gani. Oya zwa kadena wana. Alichukuaka hiyo kifuli. Oya zwa fongola. Alichukuaka funguo. Akeko pomba ngo. Akaiweka. Alobi abota bana kitoko. Nasema alizaa watoto warembo. Mais nakangi destiny na babu. Nimefunga mwelekeo zao. Nakangi vina babu. Nimefunga maisha zao. Nakangi promotion. Nimefunga kuinuliwa. Nakangi grade. Nimefunga cheo. Batu nyonso bazomata. Watu wote wanainuliwa. Mais yo zobosa maka. Lakini wewe unasaulika. Bazobosa na kayo. Wanakusahau kila siku. Yoza ange te. Wewe sio malaika. Ange nde atikali ange. Malaika ndio anabaki malaika. Ange azalaka na promotion te. Malaika inuliwake. Depuis toyeba Mikael. Tangu tulijua Mikael. Atikala Mikael. Alibakia Mikael. Gabriel atikala Gabriel. Gabriel alibakia Gabriel. Mais yo, lakini il wewe faut changer. inabidi uchange. Na musala na yo. Kazi yako. Il faut nzambe na lola. Inabidi Mungu wa mbingu. Après ça yo promotion. Akupatie cheo. Okenda liboso. Usonge mbele. Osala exploit. Ufanye mambo makubwa. Dans le ministère. Ndani ya huduma. Na carrière. Ndani ya kazi. Na finance. Ndani ya uchumi. Na mariage. Ndani ya ndoa. Kadena spirituel Kila nyonso. kifuli ya kiroho. Oyo bakanga mariage. Ambao alifunga ndoa. Oyo bakanga finance. Walifunga uchumi. Lelo ekozala deverroué. Leo itafunguliwa. Ekozala nzungu ya kindoki. Inaweza kuwachungia uchawi. Bakanga ango na matiti. Walifunga na majani. Batia makasa. Wakaweka majani. Batia baposo ya nyama. Wakaweka Batia bondoki. wakatia uchawi. Basala ba incantation. Wakafanya ulaguzi. Bazwa nzungu wana. Wakachukua hiyo chuma. Bakenda kokunda ango. Wakaenda izika. Balobi awa. Wakasema hapa. Tokundi. Tunazika. Toverroué. Tunafunga. Gloire ya famille oyo. Tukufu ya jamaa. Gloire ya liboto oyo. Tukufu ya jamaa. Gloire ya papa oyo. Tukufu ya baba. Lelo ozobunda. Leo napigana. Orkeza na kadena boko ya Na nzungu. kumbe kuna kifuli ya chungu. Oyo bakanga ngoyo na singa. Ambao walifungana kamba. Eba kunda ngo na mapele. Walizika udongoni. Eba loba oyo ezali prison. Wakasema hii ni gereza. Toverroué. Tumeifunga. Toverroué. Tumeifunga. Gloire ya famille. Utukufu ya jamaa. Gloire ya tata oyo. Utukufu ya baba oyo. Gloire ya mama oyo. Utukufu ya mama Na oyo. kompo na Yesu Kwa Kristo. jina la Yesu Kristo. Lelo moto na nzambe. Fire. Ekolokalize kadena wana. Tafuta hiyo kifuli. Eke kopanza yango. Ikaipasua. Eke ta Na gloire. utukufu yako. Oyo ezalaki verroué. Ambayo ilifungwa. Nzambe ake kodeverroué yango. Mungu anaenda fungua. Nazola
Efraimu moko. naongea na Efraimu moja. Gloire na yo ekopumbwa te. Utukufu yako itaruka. Esoki bandoki bapumbwisa. Kama wachawi walirusha, Nzambe na lola ke kozongisa. Mungu wa mbingu anaenda rudisha. Nazodeklare Natangaza. na pokwa lelo. Jioni ya leo. Na moya lelo. Asubuhi ya leo. Bisika nyonso ozoya Mahali na yote ngai. wananifuata. Yo mutu badepuya yo. Wewe mtu alikupora. La gloire Na utukufu. dans les affaires. Ndani ya biashara. La gloire. Utukufu. La carrière. Na kazi. Ya pana na yo. Ya watoto. Ya mopali na yo. Ya mume wako. Lelo. Le. Ezozongela yo au nom de Jésus. Kurudilia kwa jina la Yesu. Jobe azoganga. Ayubu analalamika. Alobi badepuye nga na Sema gloire. wananipora utukufu. Mais le Dieu de la Bible Lakini Mungu wa Biblia azongisela ye fwate. alimrudishia mara mbili. Enazosambela. Na naomba Nyonso oyo mulili. yote giza Ebotola yo. ilikunyang'anya. Nzambe ake kozongisela yo mpona mibale. Mungu anaenda kurudisha mara pili. Nyonso oyo Yote elongola yo. Nzambe ilikuondolewa. ake kozongisela yo fwade. Mungu anaenda kurudishia mara pili. Na kompo na Yesu Kwa Kristo. jina la Yesu. Gloire eferiwe. Tukufu ilifungwa. Lelo ekozala Leo deveriwe. itafunguliwa. Yo Wewe. okosouleve gloire. Utainua utukufu. Oyo mutu moko te na libota Ama asouleve. hakuna mtu wa jamaa yako Dans le aliyeona. monde des affaires. Ndani ya ulimwengu wa biashara. Na politique. Ndani ya Dans siasa. le ministère. Ndani ya huduma. Na domaine nyonso Nzambe apenga Kwa yo. ngazi yote Mungu alikuita. Okoescalade ba échelon. Utapanda mangazi. Okomata de gloire en gloire. Utaenda utukufu juu ya utukufu. Succès likolo ya succès. Sifa juu ya sifa. Victoire likolo ya victoire. Ushindi juu ya ushindi. Mais c'est possible. Inawezekana. Parce que na boya lelo. Kwa sababu Nyonso oyo kindoki everiwa. yote uchawi ilifunga. Nzambe na lola ake Mungu wa kodeveriwa. mbingu anaenda fungua. Soki nazalaka yo. Hey. Pena lobi Nzambe ake kodeveriwa. Samba keko deveruye. Nyonso baveriwa. Yote walifunga. Nzambe ake kofongola. Mungu anaenda fungua. Nayebi te kadena nini. Sijui kifuli gani. Ate ekomi na baruiye. Hata imekuwa na kutu. Ekomi ya kala. Imekuwa ya zamani. Nzambe na nga ake kofongola Mungu ngo. wa dada anaenda fungua. Lipota na yo eke kofongoma. Jamaa yako anaenda funguliwa. Lipumu na yo eke kofongoma. Tumbo yako ifungulike. Affaire na yo eke kofongoma. Biashara zifunguke. Misala na yo eke kofongoma. Kazi zifunguke. Tangu nazosambela. Wakati naomba. Je lui perds le feu. Naachilia fire. La puissance de Dieu Naachilia power ya est Mungu. localisée. Ikutafute. Bakadena nyonso. Mavifuli Oyo vyote. bakadena sa. Ambao walifungaka. Fina yo. Maisha yako. Gloire na yo. Utukufu. Finance. Chumi. Promotion. Kuinuliwa. Mabala. No. Lelo eke kofongoma. Leo iachilie. Na kompo na Kwa Yesu. jina la Yesu. Nazobuka yango. Naivunja. Mutu nyonso. Kila mtu. Oyo akunda yango. Ambaye alizikata. Ake kokamwa. Anaenda Na shamba. déclaré Natangaza. que saison oyo Majira eza hii. saison na Ni yo. wakati wako. Saison oyo Wakati nyonso hii. ezalaki veriwe. Yote ilifungiwa. Nzambe ake kodeveriwe Anaenda yango. ifungua. Mon Dieu Oh moko. my God. Mon Dieu Oh moko. my God. Lelo eza mokolo. Leo ni siku. Kadena nyonso Kila kifuli. oyo bandoki Ambao bautiliza wachawi walitumia. mpona koveriwe Ili wafunge. mabala Mandoa. koveriwe Kufunga. bongo koveriwe Kufunga. fi hapana Maisha ya watoto. lelo ezofongoma. Leo ifunguke. J'envoie le feu Tuma fire. place ozali Mahali uko. ozoloba fire Fire. nazotindika moto Tuma fire. loba fire trop fort Fire. nazotindika Fire. moto Fire. banda kopeta maboko Ezobeta maboko. kadena nyonso Eyamba fire. kadena nyonso Eyamba fire. oyo bandoki bautiliza Wakundana mpona viazi. koveriwe Eyamba fire. sante na yo Eyamba mosala na yo Ebukana. fi na yo Ebukana. epanzana Epanzana. ezala deveriwe Efongwana. ndenge ozosambela Yesu naomba. moto na nzambe Fire. ezolokalize Inatafuta. nyonso bakunda Yote walizika. na parcelle na yo Ndani ya nyumba. nyonso bakunda Yote walizika. na ndako na yo Nyumba ya- na village Muvijiji. ezopanzana Ipasuke. ezotumbama Ichomwe. kadena nyonso Hiyo kifungo. oyo bakanga libumu na yo Walifunga na oyo kufunga. bakanga mosala Walifunga kazi. oyo bakanga finance Walifunga uchumi. ezopanzana Ipasuke. kadena nyonso Kila kifungo. oyo bakanga mayele Walifunga akili. ya bana na klase Watoto shule. ezopanzana Iyavunjike. ozobeta maboko Ozobeta place maboko. ozola ngai Eyamba moto fire. ezopela Eyamba kadena fire. nyonso Ebukana. bakanga mayele Ebukana. ya bana na yo Ebukana. lelo bakoma bazoba Ebukana. ezopanzana Eyamba fire. kadena nyonso Ebukana. oyo babosanaka yo Eyamba fire. ntango ya promotion Ebukana. ezopanzana Epanzana. kadena nyonso Ebukana. oyo bakanga finance Efedeje. oyo bakanga sante Efedeje. ezopanzana Epanzana. na kompo na yesu Jésus. bien-aimé dans le Seigneur Upendo katika Bwana. ndenge ozosambela Yesu uko naomba Bwana. ozosala badéclaration Unatangaza kaka bongo vile tu nzambe na lola Mungu wa mbingu abandi kokotela yo na likambo na yo anaingia ndani ya shida yako. nyonso bautiliza Yote walitumia mpona koveriwe ili wafunge vi na yo
maisha Et yako que cause la déférier au nom de Jésus. inaenda funguliwa kwa jina la Yesu. Et que cause la déférier au nom de Inaenda Jésus. funguliwa kwa jina la Yesu. Tangana nous parole de Dieu rapidement. Soma neno kwa jina. Zambe na lola. Nzambe apambola yo. Mungu akubariki. Eri na biso esili. Muda wetu umetimu. Metika na tanga awa. Acha nisome hapa. Na pambola yo. Nikubariki. Tozo tanga parole de Dieu s'il vous plaît. Tunasoma neno tafadhali. 2 Samuel Wa Samueli wa pili. chapitre 12. Sura ya 12. Tozo banda partir la première verset. Tunaanza mstari wa kwanza. Nous lisons la parole de Dieu au nom de Jésus-Christ. Amen. L'Éternel envoya Nathan vers David. Et Nathan vint à lui et lui dit, il y avait dans une ville 2 hommes, l'un riche et l'autre pauvre. Les riches avaient des brebis et les bœufs en très grand nombre. Les pauvres n'avaient rien du tout qu'une petite brebis qu'il avait achetée. Il la nourrissait et elle grandissait chez lui avec ses enfants. Elle mangeait son pain, buvait dans sa coupe, dormait sur son sein et il la regardait comme sa fille. Un voyageur arriva chez l'homme riche et le riche n'a pas voulu toucher à ses brebis ou à ses bœufs pour préparer un repas au voyageur qui était venu chez lui. Il a pris la brebis du pauvre et il l'a apprêtée pour l'homme qui était venu chez lui. La colère de David s'enflamma violemment contre cet homme. Et il dit à Nathan, l'Éternel est vivant. L'homme qui a fait cela mérite la mort. Et il rendra 4 brebis pour avoir commis cette action et pour avoir été sans pitié. Et Nathan dit à David, tu es cet homme-là. Ainsi parle l'Éternel, le Dieu d'Israël. J'étais roi pour roi sur Israël. Et j'étais délivré de la main de Saül. J'étais mis en possession de la maison de ton maître. Oui. J'ai placé dans ton sein les femmes de ton maître. Et je t'ai donné la maison d'Israël et de Juda. Et si cela eût été peu, j'y aurais encore ajouté. Pourquoi donc as-tu méprisé la parole de l'Éternel en faisant ce qui est mal à ses yeux? Tu as frappé de l'épée Uri, les Essiens. Tu as pris sa femme pour en faire ta femme. Et lui, tu l'as tué par l'épée des fils d'Amon. Maintenant, l'épée ne s'éloignera jamais de ta maison. Tunaenda pole pole. Bible place totangi. Biblia mahali tunasoma. Tozala teme ya kodeferiwe. Tuko kumada ya kufungua. Gloire oyo ba veriwa kina kindoki. Utukufu walifunga na uchawi. Ya famina yo. Ya jamaa yako. Oye bandiko bundisa yo pour que everiwe ta gloire. Anaweza kupiganisha ili ifunge utukufu wako. Et premier point. Na pointi wa kwanza. Na lobaki makambo ebele comme la kabale. Nilisema mambo mengi nafikiaka watu. Eza plupart ya méchanceté. Mingi baadhi ni uovu. Oyo ba membre ya famille wana. Ambao wana memba wa hiyo jamaa. Baboti to bakoko. Wazazi ama wababa. Ba acto bazako posé. Matendo walikuwa nafanya. A contradiction avec la parole de Dieu. Kinyume na neno la Mungu. Ba retombe nango. Matokeo yake. Ba conséquence nango. Matokeo yake. Ekoki ko veriwe libota. Inaweza funga jamaa. C'est sous-entend que. Ni kusema. Et comme ma combat na lignée familiale. Inaweza leta vita ndani ya ukoo wa jamaa. Zambe abundeli David. Mungu alipigania Daudi. Zambe alokoti David. Mungu alilogota Daudi. Zambe asali David. Mungu akafanya Daudi. David akomi roi. Daudi akakuwa mfalme. Zambe ndi asali roi. Mungu ndio anamfanya mfalme. Un villageois. Mtu wa vijiji. Berger. Mchungamani. Azalaki hata na parti politique moko. Hakukuwa ndani ya chama moja ya siasa. Azalaki hata na entourage ya roi te. Hakukuwa ndani ya mazingira ya mfalme. Mais la grâce. Lakini neema. Elokoti ya mtu pamba. Ikamlogota mtu bure. Ebundeli ya bitumba. Ikampigania vita. Ya ba lion. Ya masimba. Ya ba ours. Ya madubu. Ya ba Goliath. Ya ba Goliath. Ya ba Saul. Ya wa Saulo. Zambe amemie ende tina throne. Mungu akimpeleka hatua kwa hatua mpaka kufalme. Petit à petit. Hatua kwa hatua. Malgré le combat. Ijapokuwa vita. Zambe amemie ti avant d'ici. Mungu akampeleka mpaka akamwikalisha. David abandiko renye. Daudi akaanza tawala. Mwana mobola akomi mokonzi. Mtoto wa maskini akakuwa kiongozi. David abandiko renye. Daudi akaanza tawala. Tata na ya zalaka ruate. Baba yake akukuwaka mfalme. Abimina libota ya baruate. Atoke ndani ya kizazi ya wafalme. Yende abandi masolo ya barua. Yende anaanza story ya wafalme. Malgré kozalaka prophétie. Ijapokuwa kulikuwa unabii. Menanzela na yende lisako lezoko kisa.
lakini kupitia yeye ndio unabii unatimilika. Nzambe alokoti eloko pamba. Mungu alimlogota mtu bure. Asokoli yango. Akamsukua. Afandisi yango liboso hapa. Akamkalisha mbele ya watu. Daudi. Un jour. Siku moja. David asali gafu. Daudi akafanya makosa. Na kibokonzi na ye. Ndani ya ufalme wake. Bible soloba. Biblia inasema Israeli na bitumba. Israeli ndani ya vita. David atikali na distraction. Daudi akabakia ndani ya usubazo. Bien-aimé dans le Seigneur. Mpendwa katika Bwana. Mama tosana ngo za distraction. Wakati tuko ndani si ya usubazo. Osomora ba chrétien pelé. Tunaona Wakristo wengi. Au lieu de prier. Bali waombe. Au lieu de jeûner. Bali wafunge. Au lieu de chercher la face de Dieu. Uso wa Mungu. Basana ba distraction. Wanasuba. Et yo mikoloyo. Na wezi siku. Même ko jeûner comme problème. Hata kufunga imekuwa vigumu. Même ko prier 30 minutes. Hata kuomba dakika Ozoko kalisuste. Hauwezi tena. Même donner les offrandes. Hata kupana sadaka. Même payer ta dîme. Hata kupana moja tu. Ozoko kalisuste. Hauwezi tena. Ya eza déjà signe. Upendo ni alama. Que bitumba. Ya kwamba Eza pembeni na yo. iko pembeni yako. Dans le spirituel. Ndani ya kiroho. Erreur muke. Kosa ndogo. Eza kana ba conséquences graves. Kuna matokeo za hatari. David asali erreur. Daudi akafanya kosa. Yende azalaki commandant suprême. Yeye ndio alikuwa jeshi kubwa. Aza censé. Alikuwa anajua. Ya kozala na front. Ya kuwa kwenye shamba. Pona kobunda pona Israël. Anapigania Israeli. Mais David atikali na balcon. Lakini Daudi akibakia kwenye balcon. Azopaluka. Anageuka. Musala azosala zake. Kazi iko nafanya haiko. Et Bible lobi. Lakini Biblia inasema. Bala boko amoni mwasi ya mutu. Pale akaona bibi wa mtu. Azosokola. Ananawa. David aluli mwasi ya mutu. Akatamani bibi wa mtu. David aluli mwasi ya batu. Akatamani mwanamke wa watu. Femme mariée. Mwanamke wa ndoa. Basimba kayete. Hawamgusake. Esprit de mort ya ya. Pepo ya mauti. David azolula mwasi ya batu. Daudi akatamani mwanamke wa watu. Azopenga batu na ye. Anaita watu wake. Alobi bopengelanga mwasi yo. Anaambia munitie mwanamke. Oya sa mwasi ya nani? Huyu ni mwanamke wa nani? Mayebisi David. Wakaambia Daudi. C'est la femme de ton serviteur. Mtumishi wako. Mwasi. Ni mwanamke ya mutu na yo ya musala. Ya mtumishi wako. Ya serviteur fidèle na yo. Ya mtu wa kazi wako. Eroyo azana kati ya front. Wakati iko kwenye upambano wa vita. Azokundela Israeli. Anapigania Israeli. David alobi te. Daudi akasema hapana. Boyelanga ye. Muniletee naye. David. Oh Daudi. Yo roi. Wewe mfalme. Ebele abaso zana bangu. Wanawake wengi huko na ba jeune fille batongi na bo. bo. Na mabinti wanajaa kuishi. Yo mwasi ozomona ya yo mwasi. Wewe bibi ambaye unaona. Ezaka mwasi hapa. Ni wa watu tu. David ayokite. Daudi akusikia. Azui mwasi ya batu. Anachukua mwanamke wa watu. Azui influence na ya kirua. Anamshawishi na kifalme. Bible zoloba. Biblia inasema. Asumuki na mwasi wana. Akatenda dhambi na mwanamke. Etango asumuki na ye. Na wakati alitenda dhambi. Azokuta mwasi akomi na zembe. Akakutana mwanamke amebeba mimba. Akosala ndenge ni. Atafanya namna gani? Mobali na ye azate. Mume wake haiko. Azana front. Iko kwenye uwanja wa vita. Metereba kotuna mwasi. Sasa wakaswali mwanamke. Zeme za ya nani? Hii ujauzito ni ya nani? Agoloba ya nani? Atasema ya nani? David abandiko luka ndenge nini ya kukufriri péché. Daudi akatafuta gisi ya kufunika dhambi. Péché ba couvrir kangote. Dhambi haifunikake. Kisi ya péché c'est la repentance. Dawa ya dhambi ni kutubu. Repends-toi. Tubu. Dhambi azaya mawa. Mungu ni wa huruma. Akolimbisa yo. Atakusamehe. Et on continue marche avec Dieu. Endelea pamoja naye. Bible soloba. Biblia inasema. David apengisi. Daudi akaitisha. Mopali azonga. Huyu mwanaume arudie. Pour que akutana na mwasi na ye. Ili akutane na mke wake. Ambaye zemyo ezaya yete. Wamupakale mimba ambayo sio yake. Ezana basi epele. Kuna wanawake wengi. Azoeba mwana oyo azalaka mobali na ngati. Anajua huyu mtoto wake wa mume wangu. Me abambie. Lakini amemupakala. Oko kosa batu nyonso. Unaweza udanganya kila mtu. Meza conscience na yote. Lakini hapana dhamiri yako. Mopali azongi. Mwanaume akarudi. Etango akomi. Na wakati alifika. Mopali David ayebisi. Huyu bwana Daudi akamwambia. Kenda nanda kuna yolala. Wende nyumbani ulale. Lia. Ukule. Pema. Oko ya lobi na tongo. Utakuja kesho asubuhi. Orke zalaki piège. Jambo ilikuwa mtego. Mopali abimi. Huyu bwana akatoka. Ake plaste. Akuenda kamani. Alali kaka libanda wa. Akalala tu nje. Elongo na basoda David. Pamoja na jeshi la Daudi. Tongo etana. Usubuhi kakucha. Bazomsa David. Wakaambia Daudi. Uri akeleki kolale pana yete. Uri akwenda lala kwake. Alali kaka hawa. Alilala tu hapa. David a vu comment expliquer. Daudi anasema inawezekana. Apengiye. Yo soda ndenge nini? Wewe ni jeshi wanamwambia. Mokonza yebisio. Mkiongozi anakuambia. Kendo lala na ndaku na. Wende lala nyumbani kwako. Alobi na kolala ndenge nini na ndaku na. Anasema nitalala namna gani nyumbani kwako? Omo mama pinga na Nzambe. Wakati jeshi za Mungu. Eza na front. Iko kwenye uwanja wa vita. Eza en danger. Iko kwenye hatari. Plaisir nini? Ni furaha gani? Esengo
bolingo nini furaha gani ya kokende pana ngai ya kwenda kwangu. David amoni eza danger Daudi akaona ni hatari, azongisie na front akamrudisha kwenye uwanja wa vita, akopere na general na ye akaongea na jemadari wake, ayebisie tia ye na front akamwambia mtie kwenye uwanja wa vita, tia ye liboso umtiweke mbele, esika bitumbeza makazi mahali vita iko gumu, purke akufa ili akufe. balobake akufa kina bitumba Wasema alikufa kuvita, ezalaki bongo na ilikuwa vile mopale azokufa huyu mwanaume akakufa. ankroa yake akufi na bitumba Watu wanafikiria alikufia kuvita, orke za complot kumbe ni njama ya roi na chef wa etat ya major mfalme na jemadari wake ya kopomisa papa ya oyo kuuisha mwanaume huyu, purke David atikala na eloko na ili ye Daudi abaki na kitu. eza na batu na se na mokili Kuna watu chini ya jua bapoma basusu mpo batikala na mapanga waliua wengine ili wabaki na manyumba, bapoma basusu mpo batikala na mibali na bango walibakia wengine ili waue wengine wabaki na bwana zao. tangu mutu azopoma moninga na ye mutu Wakati mtu anaua mwenzake po atikala na eloko na ili ye abakie na kitu chake, arekirepere place na ye agomboe mali yake, yaya eza deja fondement ya mabe pendwa ni misingi mbaya. mutu oyo akofuta makambo oyo Huyu mtu atalipa hii mambo, esoki ye afuti te na kama alipe libota na ye ekofuta chama yake atalipata. makila ya mutu otangisi Damu ya mtu ulimwanga ekokontinue koganga vengeance itatalamika kisasi. kopoma mutu te pona Usiue mtu kwa ajili ya pesa, kopoma mutu te pona parcelle usiue mtu kwa ajili ya uwanja, kopoma mutu te pona mwasi usiue mtu kwa ajili ya mwanamke. David azopoma mutu Daudi akaua mtu akozi ya mwasi kwa sababu ya mwanamke. mwasi na ye Mwanamke wake azokufela anakufia, ayebi eloko te ajue kitu, orke moninga na ye mopali japo ndugu yake asi mwanaume alingi mwasi na ye anisa tamani mwanamke, abandi koluka aboma ye anaanza tafuta kumuuisha. yo place nyonso ozolanda ngai Mahali popote unanifuata, doki nyonso kila mchawi oyo aluli vi na yo ambaye anatamani maisha yako, destine na yo mwelekeo wako, akopoma yo te na kombo na yesu atakuua kwa jina la Yesu. koplo nyonso Kila njama ya kopomisa ya yo kukuuisha ekoeshuwa na kombo na yesu itashindwa kwa jina la Yesu. bible ezoloba Biblia inasema david Daudi areusir kuna ye akafaulu hii njama yake, arekipere mwasi akachukua mwanamke. mwasi akomi lokola veve Mwanamke alikuwa kama mjane, orke veve fo abala malisusu kumbe mjane inabidi aolewe tena. orke mutu abomaki Kumbe mtu aliua bwanake eza kaka david ni Daudi. etango natangi bible Wakati nisoma Biblia namoni te place david sikuona mahali Daudi esika asalaki complot na betseba mahali alifanya njama na Betseba. ye moko nde abomaki ye Ni yeye mwenyewe ndio alimuua. elingi koloba Ni ke kusema hivi, mwasi oyo peut-être azalaki nde ayebi eloko te huyu mwanamke mara nyingine alikuwa anajua kitu, akanisi mobali oyo abali ye alifikiria mwanaume anatamuoa, abali ye parce que aza veuve anamuoa kwa sababu yeye ni mjane. orke c'est le même mobali aboma mobali na ye Ni yule mwanaume aliuaka bwana yake. nazosambela Niko naomba assassin nyonso kila muuaji ya ntoki kiwa oyo mchawi adetruire famille na yo ambaye aliharibu chama yako akokota na vi na yo te ataingia maisha yako. nzambe nalola apabola yo place ozolanda ngai Akubariki mahali unatoka. david azwi mwasi ya bale Akachukua mwanamke wa watu avandi na ye akakaa naye. lola nzambe asiliki Mbingu Mungu akasirika, nzambe asiliki Mungu akakasirika. apres matanga Kisha kilio, bato bapanzi matanga watu wakasambaza bato kilio, babosani wakasahau. me nzambe abosani te Mungu akusahau, nzambe akiti Mungu akashuka, ayebisi profete natan akaambia nabii Natani, dalema mpango uende mbio nazotinda pa un criminel kutuma kwa muuaji mmoja. eza na criminel moko na mboka Kuna oyo muuaji mmoja ndani ya nchi, kenda epa na ye uende kwake, kenda opesa message mpatie ujumbe. profete azokoma Nabii anafika, abandi kosolana na david anaanza ongea na Daudi, alobi david mokonzi anasema Daudi eza na mfalme, likambo ozoleka na mboka na yo oyebi te kuna jambo linapitikana ndani ya nchi yako haujui. david alobi likambo nini profete Daudi anasema jambo gani nabii? alobi na ye koinforme yo Anasema nakuja kukupa habari. eza na mozwi moko Kuna tajiri moja aza na biloko epele iko na utajiri nyingi, mbongo epele pesa nyingi, bantaba epele ana makondoo nyingi, aza na bipwele epele ana makondoo nyingi, me eza na mutu moko lakini kuna mtu mmoja aza pauvre yeye ni maskini, aza kaka na kantaba moko ana mbuzi tu aza na kamoja, kameme moko kakondoo kamoja e tu, kameme na ye na wana kale kambuzi nde akoma lokola mwana na ye ni kwasa mtoto wake alalaka na ye analalaka nako, alamukaka na ye analamuka nako, aliesaka ye anakakulisha. eloko akokama ruwa Kitu ya kushangaza, mfalme riche oyo huyu tajiri azoyamba bapaya anapokea wageni, bapaya baye na poko wageni wanakuja jioni, ifo alambela bango inabidi awapigie chakula, ayamba bango awapokee vizuri. yaza na bameme pele Yeye ana kondoo nyingi, uliapo
boma moko ya bameme na bali ye awe moja ya makondoo zake, azotiko ya ye intact anaacha zake zibakie pa, azokenda koboma moko anaenda uwa tu ile moja ya pauvre ya masikini, aza nango mibale te ana mbili, azaka na moko iko tu na moja, azoboma ngo anaiua mpo aliesa bato na ili ye akulishe wageni wake. roi Mfalme, mutu ya boye mtu wa hivi, yo mokonzi wewe mfalme, okosala nini utamfaa nini? bible elobi roi asiliki Biblia inasema Daudi akakasirika, kande mati roi kasirani kamupanda, alobi mutu oyo akasema huyu mtu asengeli kokufa inabidi afe e akozongisa 4 na atarudisha 4. na moko ya zwaki Kwa moja alichukua. profete alobi Prophet akasema, olobi bien unasema vizuri, okati likambo yango bien unaamua vizuri, mutu wana huyo mtu eza yo ni wewe. davidi Daudi tango balobi eza ye wakati walisema ni wewe, makila etelemi david damu ikamshimama Daudi, ezanga ndenge nini ni mimi namna gani? parceke yo david Kwa sababu wewe Daudi, nzambe alobi Mungu anasema natomboli yo nimekuinua, napesi yo nyonso nimekupa yote, oza na basi uko na wanawake, oza na nyonso uko na kila kitu. soki ozalaka na besoin ya eloko mosusu Ungelikuwa na haja ya kitu ingine, mbala oyebisi ngai ungeliniambia, mbele napesi yo ningelikupatia. me komo kotika nyonso oza nango Namna gani unaweza acha yote uko nayo, okenda kaka kozwa moko uende tu ufate moja ya wengine? parceke mwasi oyo Kwa sababu mwanamke mobali oyo mume azaka na mwasi na ye moko alikuwa tu na mke wake me mmoja. yo oza na basi ebele Utaona wanawake wengi, otiki nyonso unaacha yote, onandi moko unafuata e moja obomi na ye unamuua mpo na mwasi na ye kwa ajili ya mpe mwanamke. orekipere mwasi na ye Unachukua mke wake, oza coupable unahukumiwa oza criminel kwa muuaji. eloko oyo olobi Kitu unasema de sentence na yo ndio hukumu yako. tanga bible nasilisa biloko tanga bible nasilisa bien aimé dans le seigneur Pendwa katika Bwana, tika nayebisa yo acha nikwambie, méchanceté nyonso na famille uovu yote ndani ya jamaa eza na conséquence grave na descendance ina matokeo mabaya ndani ya uzazi. bitumba bozolekela Vita mnapitia, makambo bozolekela mambo mnapitia, eza conséquence ni matokeo ya makambo oyo esalema na ya makila na mambo bible ilitendeka ndani ya jamaa. tanga parole de Dieu Ainsi parle l'Éternel. zambe alobi boy Voici, je vais faire sortir de ta maison le malheur contre toi. alobi nakopimisa mabe Anasema mabaya ekopima na ndako na yo haitatoka mnyumba yako. mabe Mabaya alobi kolo azoloba anasema Bwana anasema nazofaire sortir malheur nitatoa hole na kati ya libota na yo ndani ya jamaa oyo yako ekozala contre yo ambayo itakuwa juu yako. avance Et je vais prendre sous tes yeux tes propres femmes pour les donner à un autre. alobi na miso na yo Anasema kumacho yako ndenge yo gisi wewe ozwi mwasi ya bato umechukua mwanamke wa watu. zambe alobi ngai mpe Bwana anasema na mimi pia nakozwa basi na yo nitakamata wanawake wa na miso na yo kumacho yako nakopesa mpe mobali na mosusu nitawapatia wengine avance qui couchera avec elle à la vue de ses soleils. alobi Anasema basi na yo wanawake wako bakosala kindumba watafanya ukahaba na miso na yo na moi kumacho ya watu chini ya jua. pourquoi Kwa nini? a cause ya méchanceté na yo Kwa sababu ya uovu wako, parce que ozwaki mwasi ya bato kwa sababu ulichukua mwanamke wa watu, obomi mobali na ye uliua mume wake, a cause eloko kwa wana sababu ya hiyo kitu. mabe Mabaya ekopima na ndako na yo itatoka kunyumba yako, contre yo juu yako. ya mibale Ya pili, basi na yo wanawake nga wako nzambe mie Mungu nakopimisa bango nitawatoa, bakozala livre na mobali mosusu watapandwa kwa mwingine na mwanaume miso na yo kumacho yako, avance car tu as agi en secret ndenge osalaki ya kobatama et moi je ferai cela en présence de tout Israël. ndenge yo osala yango ya kobatama Sisi wao ulifanya kwa siri, nzambe alembi na yo Mungu amechoka na wewe, ake koexpose yo en public anaenda kuweka nje hadharani. ndenge opoyi komi repentir Tunakataa kutubu, mopanga ekolongwaka na ndako na yo te panga itatoka nyumbani mwako, enyonso osala na kobatama na yote walifanya kwa siri, nzambe ake koexplose yango Bwana anaiweka nje, ake koexpose yango Bwana anaiweka hadharani. avance na parole de Dieu David dit à Nathan, David ayebisi prophète j'ai péché contre l'Éternel. David ami repentir Daudi anatubu, alobi nasali lisumu anasema nilifanya dhambi, nazangeli nzambe nimekosea Mungu. David Daudi azalaki parmi les gaffeurs alikuwa miongoni ya watu wabaya, mais eloko moko lakini kitu moja epai ya David kwa Daudi, azalaki souple na komi repentir alikuwa haraka kutubu. alobi nasali masumu Anasema nitenda dhambi, avance
Et Nathan dit à David, Nathan yebisi David. l'Éternel pardonne ton péché, tu ne mourras point. Tango ami repenti. Wakati alitubu, Zambe alimbisi David. Bwana akasamehe Daudi. Alobi David. Akasema Daudi, Tango reconnaître. Gisi unalielewa Pe omi repenti. na unatubu, Zambe ya mawe. Mungu wa huruma Alimbisi masumu na. amesamehe dhambi zako. Tika na bisayo. Acha nikwambie, Okobota mana papa moko criminel. unaweza zaliwa na baba muuaji, Bakoko moko ya ndoki. watate wachawi, Basala makambo mabe. walifanyaka mambo mabaya, Balelisa batu. walililishaka watu, Bazwa basi ya batu. walichukuaka wake wa watu, Baboma batu. waliuaka watu, Bazwa mapango ya batu. walichukuaka manyumba za Yaya. watu. Batu wana ava kufa. Watu wale mbele wa kufa Bami repenti. walitubu, Bakokota lolo. wanaweza ingia Mais dans la mbinguni, conséquence. lakini angalia matokeo. Dans la parole de Dieu. Mais parce que tu as fait blasphémer les ennemis de l'Éternel en commettant cette action, le fils qui t'est né mourra. Tozoken. Et Nathan s'en alla dans sa maison. Alors pipoy. Anasema, Tengo sali eloko. Kisu unafanya jambo, Osomi repenti. umeshatubu, Mais mwana. lakini mtoto wako Oyo kopota. ambaye utazaa Akokufa. atakufa. Mwana sali nini? Mtoto alifanya nini? Problème ya mwana oyo. Shida ya mtoto Parce que abota mina makile ya David. kwa sababu alizaliwa na Daudi. Esoko tangi passage wana Na bien. ukisoma shairi mzuri Okomona mopanga oyo prophète aloba. utaona hii mpango nabii alisemaka Elongwa tena ndako ya David. kutokaka kunyumba ya Daudi. Ona ya David. Watoto wa Daudi Babomana kibango moko. waliuanaka, Bana ya David. wana wa Daudi Baviolana kibango moko. wakabakana, Na bana ya David. wana wa Daudi Basala inceste na basi ya David. walifanya zinaki ndugu na wanawake wa Daudi. Esoko tangi Na Bible. ukisoma Biblia Okomona ke utaona ya kwamba David Daudi a provoqué malheur. alichokoza hole Na kati ya libota na ndani ya ye. jamaa yake. Enazo sambele. Niko naomba Soko ute na libota. kama umetoka Ya mjamaa botata to ya bomama. kwabo mama Oyo basala makambo. ambao walifanya matendo Ebenda bitumba na famille. ilikokota vita mjamaa, Everiwa gloire. ilifunga utukufu, Ebenda bakomba. ilikokota vita. Yo msambe nagake ko pesa yo Wewe Mungu victoire. wa dada anaenda kupa ushindi. Esika bato libota na yo basukelaka. Watu wa jamaa yako walishia, Yo kosukela wana tena kombo na wewe Yesu. utaishia pale kwa jina la Yesu. Bitumba nyuso ya famille. Vita yote ya jamaa, Sambe na lola ke ko pesa yo victoire. Mungu wa mbingu anaenda kupa ushindi. Tika déclaré boy. Acha nitangaze, Malgré la méchanceté, ijapokuwa uovu il y a David. ya Daudi, Malgré la méchanceté, ijapokuwa il y a uovu libota ya batata. jamaa yako Il y a baba, libota ya mama. jamaa yako baba, Sambe na ngai. Mungu wa dada Akeko délivrer au nom de anaenda Jésus. kufungua kwa jina la Na Yesu. libota ya David. Jamaa ya Daudi, Debisika Yesu apimela. mahali Yesu alitokea, Basolo ba les lions des tribus de Juda. anasema simba wa kabila Je prophétise. profesai papa, Na ane oy. mwaka hii Nyoso ye kanga vida bino. ilifunga maisha yetu. Sambe na lola keko délivrer au nom de Jésus. Anaenda kufungua kwa jina la Na Yesu. keko sakola likolo na yo. Profesai papa, Sambe na lola keko tombola yo. Mungu wa mbingu anaenda kuinua, Akeko pambola yo. anaenda kubariki, Akeko changer ton histoire. badilisha story Dans 72 heures, usiku on tatu va dire qu'on expérimenter la victoire. utaanza ishi Na ushindi. kombo na Yesu In Christ. Jesus mighty name. Jésus Christ. Yesu Kristo Abimeli na meme libota ya bitumba. anatoka kuichama ya vita, Mebi lempo alama ya bitumba ya David. ya vita ya Daudi Emona na kepana yete. alikuonekana kwa Yesu, Azalaki molongi. alikuwa mshindi Jusqu'à Golgotha. mpaka Golgotha. Yope. Na wewe pia Sambeke kopesa yo victoire. Bwana anaenda kupatia ushindi, Ok ko accomplir destin na yo. anaenda timiza mwelekeo. Jésus accomplir Yesu alitimizaka missionnaire asena mokili. mikazi yake chini ya E jua agangaki. na akapaza sauti, Tetelestai. yote imetimilika. Alobi nyonso ekokisami. Akasema yote imetimilika. Yope. Na wewe pia Nyonso oyo. yote Ekomama na vie na yo. imeandikwa maisha yako Ekokokisama au nom de Jésus. itatimilika kwa jina la Yesu. Gloire nyonso. Utukufu yote Oyo ezalaki veriwe. ambayo ilifungwa Na méchanceté ya na bakoko. uovu ya watate Na méchanceté ya na famille. uovu ya jamaa Ekosimba yote au nom de Jésus. haitafaulu kwako kwa jina la Yesu. Malgré bitumba. Ijapokuwa vita Ezolanda libota na yo. inafuata jamaa yako A cause ya kindoki ya kwa bakoko. sababu ya uchawi ya A mababa, cause ya kindoki ya botata. uchawi ya kwa baba Ekosimba yote au nom de Jésus. haitakugusa kwa jina la Tika Yesu. nsambe na lolo. Acha Mungu wa mbingu Apesa yo victoire. kupatia ushindi. Nazo déclaré. Nani natangaza Katena nyonso. kila kifuli Oyo bakanga bana. ambao walifungana Oyo watoto
bakanga musala walifunga nao kazi, oyo bakanga kobota walifunga nao kuzaa, lelo nazo panzango leo naipasua, lelo nazo panzango leo naipasua, banda ko panzango ozobeta na kompo na Yesu Kristo ozopanza kadena, katena nyos oyekanga oyo kokota, bakanga finance oyekanga mbongo, lelo tozobuka oyekanga au promotion, nom de Jésus ebukana, ozo sambela eyamba fire, soki nazalaka yo eyamba fire, pele na bado beta maboko ozobeta makolo, nazobeta makolo ozosambela, nazosala priere d'autorité place ozola na ngai nyonso oyo baferi wana ngo finance kobota carrière lelo ezopanzana ezala nzungu ezala liseke ezala mulangi lelo ezopanzana na kompo na Yesu Kristo. Bien-aimé dans le Seigneur, libota ya David ekutanaki na bakomba à cause ya baction ya David. Kwa sababu ya matendo za Daudi, bien-aimé dans le Seigneur, ta famille, jamaa yako, plupart ya membre ya famille mingi baadhi ya wanamemba ya jamaa bazana bitumba makasi, wana vita vigumu, c'est à cause ni kwa sababu ya méchanceté seulement na famille ya uovu litendeka mjamaa. mais pourquoi lelo Lakini jioni ya moya leo, lelo usubuhi ya leo, eza moya victoire pona yo usubuhi wa ushindi kwa place yenyo sozola na bali ngai popote unanifuata, sambe na lola ke kopesa yo Mungu wa victoire mbingu anaenda kupa victory. esika bango basukela Bali wengi walishia, yo kobanda wewe wa utaanzia pale. malade boma bango Magonjwa ni wauwaka, ekobomba yo te haitakuwa bitumba na bango vita yao, yo ke kolonga wewe unaenda ishinda. na pamboli yo place ozola na ngai Nimebariki mali na unanifuata, pamboli fina yo nimebariki maisha na yako, pamboli libota na yo nimebariki jamaa yako, na pamboli bana na yo nimebariki watoto wako, katena nyonso kila kifuli, zungu nyonso kila chungu, liseke kila nyonso pembe, esika baveriwa bali walifunga mayele akili, kobota kuzaa, carrière kazi, promotion kuinuliwa, finance uchumi, santé afya. zambe ke kodeferiwe ya Mungu Mungu anaenda ifungua na kompo na Yesu kwa Kristo jina la Yesu. Yesu nazoteya Yesu na ubiri, yende fongola yeye ndio funguo. soki afongoli Kama anafungua, mutu moko te akokanga hakuna wa kufunga. nyonso bakangaki na vila Yote yo alifunga maisha, Yesu ake kofongola ngo anaenda ifungua na kompo na Yesu jina Kristo la Yesu Kristo. amen Amen. zambe apambola yo Amen. God bless you. sika nyonso sola na Mahali biso popote unatufuata, zambe na lola Mungu apambola wa mbingu akubariki. zambe na lola atombola Mungu wa mbingu akuinue. peselanga mbote na ndako Unisalimilie watu nyumbani. tokomonana Tutaonana lobi kesho na même chaîne hii chano, mais na 16h lakini saa 10. zambe na lola apambola Mungu wa mbingu